байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Мүнөөдэрэй манай дамжуулгын айлшан ехэ һонирхолтой хүн хүрэжэ ерээд байна. Энэ хэн бэ гэхэдэ, багшын ажалай ветеран, хамалганда зорюулагдаһан номой автор, нютаг ороноо шэнжэлэгшэ Пётр Аюрзанаевич Аюрзанаев. Сайн байна. Сайн байна. Зэ, Пётр Аюрзанаевич, нэн түрүүн манай баһа заншалта асуудал гээл даа гээд, айлшадтаа өөр тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа, манай харагшадтай танилсуулыт даа гээд бидэ гуйдагбди, тиимэһээ. За. Пётр Аюрзанаевич, өөр тухай хөөрэгты. За, үдэрэй мэндэ амар, хүндэтэ телевизор харагшад. Би Пётр Аюрзанаев гэжэ нэрэтэйб. 1950 ондо Красноярска хизаарай Даур районой Жулгет гэжэ сүлгын зоной байһан нютагта түрөө һэм. Бага наһаяа Нээжэ гэжэ бишыхан сэлеэндэ үнгэргөөб. Эндэһээ Красноярск хүрэтэр Енисей мүрэнөөр доошоо 150-аад модо болохо газар байһан тэрэ уйдэ. Гэртэхимни трудпоселенцы гэжэ нэрэ дэргэтэй байһан. 1931 оной зун Агын аймагһаа нюдарга баяшуул, кулагууд гэжэ нэрлүүлээд, өөрынгөө эжынэрээ дахажа, энэ сүлэлгын газарта асаруулагдаһан гээшэ. 1956 ондо табигдажа, нютагаа хүүгэдтэеэ бусаһан намтартай. 1956, 1958 онуудта манай гэртэхин хоёр жэл соо Хилгэндын ой соо Агын райтобой сажан түлеэ бэлдэдэг ажалтай байгаа. Землянка соо байгаад лэ. Тэрэ сүлэлһөө ерээд байхадаа. Сүлэлһөө ерээд хоёр жэл. Тэрэ нютагаа орохо эрхэгүй. Тиигээд лэ тэрэ халта дадажа, нютагайнгаа байдалтай. 25 жэл ябаад ерээ ха юм даа. Тэрэ. Та тиихэдээ тэрэ Красноярск хизаарта түрэһэн болоо. Би тэндэ түрөөд, 6-тайдаа ерээб. Яһала тоолохотой, энэ тэрэ юумэ мэдэхэтэй. Тиигээд 1958 оной май һара соо манай эжымнай манда абаад, Хүнхэр нютагаа, аяар 27 жэл болоод, нютагаа бусаал даа. Тиигээд лэ үнөөхил һаалида ажалда ороо. 1943 онһоо 1982 он болотор һаалида хүдэлөөл даа, ото. Одоол хара хүхэ ажал хээд лэ, тэрэл олон жэл ябаһан. Тэрэ бэшэ ажал хэжэ шадахагүй. Тиигээд лэ би энэ 1958 оной сентябриин 1-дэ Хүнхэрэйнгөө эхин шатын һургуулида орооб. Тиигээд намайе хахадахи класста абаа, подготовительный класста. Тиигээд багшамни Моголом Гурциев гэжэ хэлээл даа: «За, ши, хүбүүн, буряад хэлэ огтолон мэдэхэгүй байнаш. Нэгэ жэл түрэл хэлээ үзэжэ һурыш даа», — гээ. Тиигээд та ерэхэдээ буряад хэлээ мэдэхэгүй ерэһэн. Оройдоо мэдэхэгүй. Тэрэ Красноярск. Гансал хүхэ ород хэлэтэй. А, ород хэлэтэй байгаа. Тиимэ. Хахадахида орожо тиихэдээ буряад хэлэтэй болоо. Тиигээд найматайдаа хахадахида ороо. Тиигээд лэ 1959 ондо хахадахи класс үгы болоо. Тиигээд лэ дүү басагантаяал сугтаа 1969 ондо Будалангай дунда һургуули дүүргээд лэ, тиигээд лэ би саашаа дээдэ һургуули хэхэ һанаатай Эрхүү хото ошожол, ябаа, ябаа, һүүлэй һүүлдэл Эрхүү хотын университедэй хэлэ бэшэгэй факультедэй буряад таһагта һураал даа, 74 он болотор. Тиигээд лэ 74 ондо дүүргээд лэ, Хүнхэр нютагаа ород хэлэнэй ба литературын багшаар лэ 2000 онууд болотор лэ хүдэлөөб. Һүүлээрнь түүхын багшаар 2016 он болотор хүдэлөөб. Хүнхэрэйнгөө һургуулида. Хүнхэрэйнгөө һургуулида. Хоорондонь һургуулиин даргын орлогшоор, һургуулиин директорээр 10-аад жэл хамта хүдэлөө. Тэрэ СССР гүрэнэй бутаржа байхада директор ябааб. Тиигээд лэ һүүлээрнь 16 онһоо 2023 оной зун болотор лэ Агын сэлеэнэй, посёлогой һургуулинуудта лэ эндэ тэндэл багшалаад лэ байгаад лэ. Тиигээд тэрэнһээ хойшо лэ ажалһаа гараад лэ, энэ мүнөө энэ ерээд, энэ танай ажалда ерээд һуужа һууна гээшэ. Зэ, һайн даа. Пётр Аюрзанаевич, энэ танай намтар шагнаад үзэхэдэмнай ехэ тиимэ һонирхолтой намтар байна. Юундэб гэхэдэ, тэрэ 30-аад онуудта манай гүрэн түрэдэ ехэ аймшагтай хамалган болоо ха юм даа. Тиигээд эжы абатнай хамалганда абтажа, аяар тэрэ нюдарган гүүлээд, Красноярск хизаар сүлөөлһэн, тиигээд та тэндэ үндыгөөд, одоо өөрынгөө түрэл хэлэ мэдээгүй, тиигээд һөөргөө бусажа ерэхэдээ ганса ород хэлэтэй ерэжэ, Тиигээд саашадаа буряад хэлээ мэдэхэ болоод, мүнөө одоол буряадаараа. Тиимэ. Неделя соо буряад хэлэндэ оршоо һэм. Тии, өөрын түрэл хэлэн түргэн ородог. Түргэн гэдэг. Тэр хүүгэдэй шууяан соо. Тэрэ сугтаа тэдэнэй хоорондо хүн шэнжэл ябаха хэрэгтэй. Тиимэ даа. Бэеэ абаад ябаха шадалтай байхын түлөө адляар лэ, тон адляар буряадаар хөөрэлдэдэг. А Красноярта тэрэ Нээжэн нютагта гансал ородоор хөөрэлдэдэг. А эжы абатнай баһа хоорондоо тэндэ баһа ородоор хөөрэлдэдэг байгаа? Ородоор лэ хөөрэлдэжэл байдаг юм даа. Тэрэниие лэ һананат тиигэжэ. Тиимэ, хуу мэдэбди. А тэрэ нютагта байһанаа бүр түр һанадаг гүт, али һайн һанадаг гүт? Ну, тэрэл бага юумэ байһан юумэ ехэ мүнөө болотор хуу һайнаар һанажа байдаг. Хаяа зүүдэндэмши ороходоо тиигэжэ. Олон буряадууд тэндээ сүлэгдэһэн байгаа гээшэ. Тэрэ манай байгша нютаг Жулгээд гэжэ. Тэрэ Жулгээд, Нээжэ, тэрэ хэды селеэнгүүд хамта юунэй, Смоленскэ сельсоветтэ хабаатай байһан. Тэрэ 31 ондо сүлүүлһэн зонуудые тон түрүүн энэ Забайкал, манай тэрэ Забайкал нютагуудһаа, тэрэ Зүүн Байгал нютагуудһаа, энэ Буряад оронһоо гээд лэ, энэ бүхы ород Хулаг, буряад, нюдарган гээд лэ. Хулаг, нюдарган. Тэрэ гэр бүлтэйнь, бултыень. Бултыень, хүүгэдтэйнь, нарай хүүгэдтэйнь, тэрэ эрхэ хүүгэдтэйнь, юутэйнь хуу асарһан. Тиигээд лэ тэндэ баруун тээ үхэриинһөө тэрэ 31 ондо иигээд лэ асараад лэ, селеэн болгоод лэ, тэрэ бүһэтэйшүүл модо орожо, модо унагаажа, гэр барижа эхилээ, һамгадуушань, хүүгэдүүшэнь, томо хүүгэдүүшэнь тэрэ колхозой ажалда ябажа эхилээ. Тиигээд лэ 34 ондол неуставный артель, тэрэ юундэ, ГУЛАГта мэдэлэй артель «Новая жизнь» гэжэ тэдэ зонуудаа бии болгоо. Тиигээд тэндэ хүдэлдэг болоо л даа. Һүүлдэнь тон хатуу сагынь гэхэдэл 31, 32, 33 онууд одоол гайтай хатуу жэлнүүд байһан. Ган жэл болоо, тэрэ одоол хүйтэн болоо, тиигээд лэ хуу тэрэ зонууд тэрэ мүнөө зунай бараагууд соол байгаа л даа. Вот тиигээд одоол намарай батаганаан шэнжээр лэ үхөө л даа. Ородууд тэрэ хэлэдэг байһан байна. Энэ буряадууднай одоол халуун намарай батаганаан шэнжээр лэ үхэжэ байна даа, гайтай юм хадаа гэжэ. Тэрэ үзөө, тэрэ тиимэ шиигтэй газарта ябажа үзөөгүй зон ха юм. Гансал тэрэ юм хуурай газарта байһан, тала газарта байһан. Шиигтэй, хүйтэн. Хүйтэн, модоной оёор. Саһа ехэтэй, саһанай метр шахуу үндэртэй саһан лэ байдаг гэжэ. Би өөрөө хоёр нюдөөрөө хараһан байна. Тэрээн соо хүндые малтажал, тиигээд лэ ажалдаа ошодог, яадаг, тэрэ гайтай байһан. Тэрэ үедэ тиимэ саг лэ даа. Ехэ хатуу саг байгаа гээшэ ааб даа, нээрээшье. Нюдарган гээд, һүүлдэнь тэрэ юун, баяшуул, одоо ламанар, бөөнэрые бултыень тэрэ шэнэ засагай тогтоод байхадал ехээр лэ хуу. Илангаяа энэ 30-аад онуудта, 37, 38 онуудта ехээр. Би энэ ном соогоо гансал тэрэ хүдөөгэй баян гүүлһэн, хулаг гүүлһэн зонууд тухай энэ бэшээб ном соогоо. Тиигээд тэрэ ганса 31 оной зун сүлүүлһэн зонууд тэрэ нэгэ сугтаа байһан байна. Тэндэ энэ Улейтовска районой, Шэтын районой ородууд, бэшэ районһоо, энэ Улаан-Үдэһөө Шэтэ орожо ябахада хуу селеэнгүүд байдаг гү даа. Вот эдэ селеэнүүд лэ ехэнхинь. Хилгын аймагһаа ород буряадууд гээд. Тиигээд энэ Петровскын, сугтаа тэрэ манай Жулгээд гэжэ нютагта сугтаа байһан байна. Тэрэ 20-ёод гаран айл сугтаа энэ буряад, энэ Боржын буряад, Агын буряад, энэ тиихэдэ энэ Хяагтаһаа, энэ Хилгын буряад, Петровскын буряад, гээд энэ Сэлэнгын буряад гээд. Хуу нэгэ газарта. Тэдэ энэ ши, тэдэ яагаад Далаев хэдэг гү, энэ юм. Би тэрэ гансал өөрынгөө нютагаа хэдэ шэнжэлжэ, бэдэржэ, хуу мэдэжэ байтарни, бэдэрээд байһан материалнуудаа «Агын правдада» бэшэдэг һэм би. Хэблүүлдэг байгаа. Хэблэдэг байгаа. Тиигээд нэгэтэ хэн, Гончигбал Соктоевич Баиров, манай Буряад орондо элитэ, олониитэ, ном юумэ гаргадаг. Олониитэ ажал ябуулагша, ном гаргадаг хүн хэлээ: «Пётр Игнатьевич, эндэ танай бэшэһэн юумэтнай хүн һайнаар «Агын правда» соотнай ехэ уншажашье байгаагүй лэ даа. Яая гэжэ, «Арда» соо табия гэжэ. Юун, сайт, юун, Тува, юун, Калмыкия, Бурятиин, энэ, тиимэ Бата Очиров гээд тэрэниие яадаг байгаа. Тэндэ табяал даа. Табихадаа «Как раскулачили в АГЭ» гээд статья гараа. Тиигээд лэ тэрэ статьяе мүнөө Галина Александровна Андреева. Энэ хоёрдохи автор. Хоёрдохи минии авторнь. Энэ Жулгет гэжэ нютагаар намайе олжо эхилээ. Тиигээд тэрэ урдань тэрэ Балгатада районно архивта хүдэлһэн байгаа. Тиигээд минии нэрэ обог хуу олоһон тэрэ по хозяйственной книгээр, тэрэ Смоленский сельсоветтэ ямар зон байһан бэ гэжэ тэрэ дансануудаар хараад лэ олоод лэ, тиигээд лэ. Галина Александровна гээшэмнай намтай сусуу 50 оной, баһа Жулгет нютагай, эжынь Засоокын, Шэтын хажуухи селенэй, абань баһа сүлүүлһэн гэр бүлэ. Гэр бүлэ. Одоол тэрэ Лапаницыны гээд, одоол 20-30-аад зон юм бэшэ, аха дүүн. Тиимэ зон хуу тиишээ сүлүүлһэн. А энэ Сэлэнгын аймагһаа Андреевүүд гээд баһа олон. Энэ Хабчаранга нютагһаа сүлүүлһэн. Тэдэнэй хүүгэд. Тиигээд өөрөө Галина Александровна тэрэ 56 ондо гэртэхининь Иркутска шадар селендэ зөөжэ ерээд, Галина Александровна өөрөө юун, Улаан-Үдын институт культуры дүүргэһэн байна. Тиигээд Шелехов городто наһаараа библиотекаряар хүдэлһэн. Тиигээд наһатай болоходоо тэрэ гэртэхининь тэрэ станица Тбилисская, Краснодарска хизаарта гэр абаһан, тиигээд тэндэ хүгшэрһэн, хүгшэрхэдэнь Галина Александровна тиишээ зөөгөөд, тэндэ тэрэ станица Тбилисская гээшэдэ байдаг. Тиигээд намайе энэ ардһаа соо хаража олошоод лэ, яагаад тэндэһээнь һурагшалаад лэ, номерынь абаад лэ, тэрэмнай 2016 он, олоод лэ, хонходолсоод лэ, һүүлдэ электронно почтоороо хубаалдаад лэ. Тиигээд лэ намдал бүхы олоһон юумэеэ, тэрэ Балгатагай архивһаа алан материалнуудаа эльгээгээ. Тиигээд тэрэ архивынь хараад лэ, тэрээн соо харан гэһээмни, саарһан соо целый тэрэ таблица табишаһан. Тэрэ таблица соо тэрэ буряадуудай нэрэ, 20-ёод гаран буряадай нэрэ. Тэндэ байһан буряадуудай. Буряадуудай байһан. Тиигээд тэрэ юугээ, тэрэ списогынь хараад лэ, юугээр, «Книга памяти жертв политических репрессий по Республике Бурятия, по Забайкалью» гээд, Восточном Забайкалью гээд, тэрэ номуудаар хараад лэ, хаанаһаа шэнги яаһан бэ гээд лэ. Тиигээд лэ тэрээнтэй тааруулаад лэ. Тиигээд лэ энэ ном гараһан байна. Тиигээд яагаал даа, бэдэрээл даа эдэ зонуудые. Энэ бүхы буряадуудые бултантайнь танилуулаа. Хүүгэдүүдтэй. Сэлэнгын аймагай, юун, аймагһаа Буряад-Монгол АССР-эй Аюровууд, Тогочеевууд юунэй, Дыжидаагай. Тиихэдэ баһа тэндэһээ, тэндэ байһан хуу сугтаа байһан зоной. Зоной суг. Танай үеын зон. Но, тэрэ. Үхибүүд байгаа тиихэдэ бэшэ. Гэртэхиниинь, хуу гэртэхиниинь, гэртэхиниинь. Хүүгэдүүдынь баһа, хүүгэдтэйнь танилсаа. Хуу минии үеын зон. Хуу танилсаа. Одоол шоргоолжоной мүрөөр лэ нэхэжэ дахажал одоол бултын ороо. Энэ номоо хэды саг соо бэлдээ гээшэбта? Энэ номоо, так, 16 онһоо уже багшалгын ажалһаа ходоржо эхилээд лэ, һүүлдэнь лэ энэ ном дээрэ лэ, энэ бүхы бэдэрэлгын ажал хээл даа. Одоол. Тиигээд лэ аба эжынэр тухайнь түрүүн нэгэ статья гаргааб, һүүлдэнь тэрэ өөрынгөө аба эжынэр тухай тэрэ бэшээб, тиигээд гурбадахи статьямни тэрэ өөһэд тухай, тэрэ хүүгэд тухай, минии үетэн. Тон ахамнай 37, тэрэ сүлэлгэдэ түрэһэн зоной хүүгэд 37 онойхид болоно. Тон тэндэхи үхибүүдэй дундаһаа. Дунда тэрэл Жулгет нютагта тэрэ по хозяйственной списогээрнь харахада. Дансаар хараад лэ. Тон залуумнай 56 он болоно. Тэрэ Эрхүүгэй ортой гараһан хүүгэдүүд. Тиигээд бултандань хуу танил болоод лэ, хуу одоол мүшхэһөөр, мүшхэһөөр лэ, одоол дахаад, дахаад лэ тэрэ. Мүнөө интернет юухэн байха болоор амар болоһон саг гү даа. Тиигээд лэ оролдожол бэшээл, суглуулаад бэшээд лэ. Энэ номнай хэды ондо гараһан болоб? Энэ мүнөө нёдондо хабар дүүргээ һэм би, хабар гаргаад, дүүргээд, хаана гаргахам даа, хаана тэрэ бэлдэлгэ хэхэм даа, тэрэ вёрстка гээшэнь гээд лэ. Тиижэ тэрэ хэнтэй танил һэм би, Светлана Владимировна Васильева. БГУ-да гараһан байна. Аха, БГУ-да. Тиигээд яагаа, манда ерээд яагаштай тэрэ. Гээд, тиихэдэнь тэндэ ерээд, Зинаида Заятовна Арданова, Жаргалма Владимировна Тиимэ редакционный издательство. Эдэ ерэжэ хамһалсаад лэ, тиигээд лэ гаргаал гээд, бэлдээд лэ. Тиигээд һүүлдэнь энэ нёдондо зуун Владивостокто тэрэ «Печатный двор» гэжэ книжный ярмарка, выставкада энэ ном гаргаад, яһала грамота хүртөөл даа. Энэмнай 25 ондо гараа гээшэ. Аха, һаял гараа. Аха, һаял гараа. Аха. Тиигээд энэ ном харахадамнай ехэ олон фото зурагууд байна. Энэ материал та баһал по крупицам суглуулһан байна. Суглуулһан, аха. Так, хаанаһаа абтаһан бэ гэхэдэ гү? Тон түрүүн тэрэ өөһэдын альбомууд сооһоо, альбомуудынь, энэ Могойтодо шэнэ айлай даа, тэрэ Дугарова гэжэ баһа олон карточкатай байгаа. Татьяна Дугарова, Боргодоновна Дугарова гэжэ. Тэрээнһээ олон карточкануудынь абааб. Тиигээд энэ «Одноклассники» гэжэ социальный сеть соо. Социальный сеть соо юун, Виктор Кауфман, баһа Даурский районой хүн, тэрэ немец, мүнөө Германида байдаг, группа нээгээл даа, юун гэжэ, «Даурский район — наша малая родина» гэжэ. Тиигээд тэрээн соо олон юун, дурсалгын хөөрэлдөөн байгаа. Тэрэ материал абааб, олон карточканууд байгаа. Тэрэ бүхы байһан тэрэ карточкануудаа табяад лэ, хэмнай хэн гээшэб гээд лэ, бүхы тэрэ сүлгэдэ байһан зоной хүүгэдүүд лэ хуу тааруулаад. Энэ иимэ таблицанууд байна хуу. Аха. Хэды ондо түрэһэн бэ, хэн бэ, юун бэ гээд. Энэмнай, так, саашань хөөрэхэ болоо һаа. Энэ ном соо тон шухала урданай юун, гэр бүлынгөө түүхэ шэнжэлхэ хүндэ энэ Галина Александровна зохидхон таблица табяа. Одоол ехэнхи олон, энэ бүхы тэрэ хэды хаанаһаа сүлүүлһэн гээшэб. Аха, хэды онуудта байһан гээшэб. Ямар хүүгэдүүдынь хайшаа ошоһон гээшэб. Тэрэ хүүгэд ажабайдал, хаана хүдэлһэн, яаһан гээд лэ, бэри гү, юун, ямар ажалтай байһан бэ гээд лэ хуу бэшэһэн. Вот энэ иигэжэ. Энэ тон лэ энэ һонин газар, энэ номой һонин юм. Тэрэ урданай юм бэдэрһэн хүндэ. Тэрэ иигэжэ. Энэ Галинын хэһэн. Энэмнай ехэ уникальна, хоморой тиимэ, энээнһээ урагша оройдоо хаанашье яагаагүй, бэшэгдээгүй ном боложо гараа болоно ха юм. Тиимэ, энэ оройдоо тиимэ. Энэ мүнөө адлирхуу ном мүнөө иигээд харахадамни. Тон манда тэрэ одоол тон түрүүшын эхин шатаар, тэрэ первоисточнигоор гэхэ юм гү. Тэрэл тон первоисточник лэ эндэ байна лэ даа. Энэ ном соо. Энэл ном болоно. Энэ тэрэ архив дээрэ яана хүнэй одоол хөөрэһэн тэрэ. Тэрэ эндэ түрүүн эхилхэдээ ном соо тэрэ предисловие, тэрэ би яагаад энэ ном дээрэ ерээб гэжэ өөрынгөө түүхэ бэшэнэб, Галя бэшэнэ өөрынгөө түүхэ, яагаад энэ номдо ерээб гэжэ. Һүүлдэнь энэ бүхы суглуулһан материалаа яажаб даа нэгэ теоретическое обоснование гэхэ юм гү, нэгэ юун, шэнжэлгын тэмдэгтэй болгохын түлөө энэ хэнэй ном, статьянуушые уншаал даа. Виктор Николаевич Земцов гэжэ тэрэ доктор наук, юун, Институт российской истории гэжэ тэрэнэй ажалшан, һая гэгдэһэн. Баһа репрессии юумэн тухай бэшэһэн. Аха, тиимэ, бүхы тэрэ о репрессии 20-х, 50-х годов нэгэ статья, хоёрдохинь о кулацкой ссылке гэжэ, тэдэн тэрэ хоёр статья дээрэ яажа тэрэ үндэһэлжэ хэрэглэжэ. Да. Үндэһэлжэ, энэ ном, тиигээд энэ статья бэшээл даа. О раскулачивании и кулацкой ссылке забайкальцев гээд. Саашаа тэрэ Евгения Александровна Андреевагай воспоминания, энэ Галимни эжы, багшаар хүдэлһэн, долоодохи класс дүүргээд, багшын һургуули хээд, һүүлдэнь техникум дүүргээд лэ багша болоһон. Абань юун, ветеринарный фельдшер ябаһан, энэ хуу бэшэнэ. Одоол үзэлэй зохидоо бүхы байһанаа бэшэнэ. Тэрэ байдалаа одоол байһан соо. Хоёрдохинь Полина Даниловна Днепровская гэжэ байна. Днепровская. Энэ Улетовская янашаа. Баһал тэрэ нютагта. Тэрэ нютагта. Баһал Шэтын энэ харгыгаар сэлеэнүүдэй. Тиигээд гурбадахинь энэ Екатерина Михайловна Григорьева гэжэ, энэ Хойтогоо ошоһон. Манай нютагһаа, тэндээ. Энэ эдэнэй юуниинь, хөөрөөниинь тэрэ Красноярский мемориалай ажалшан бэшэжэ ябаһан. Тиигээд энэ оруулаа. Саашань энэ тэрэ сэлеэнэймнай тэрэ книг, юунэй, похозяйственный книгээр бүхы тэрэ хэд байһан гээшэб, 40 онһоо 56 он болотор Жулгет, Неждэ, үшөө Сухонаково гэжэ селение байха. Тэндэ ямар зон байһан гээшэб гэжэ. Хуу тэрэ Галян ажал. Тэрэтнай тиихэдээ ород, буряад илгаагүй ямар хүн байһаг бултыень лэ. Бултыень, бултыень оруулаа. Тэндэшье немцүүдшье байха, эстонцүүдшье байха, литовцүүдшье байха, полягуудшье байха, чувашуудшье байха. Хуу украинцууд нормог олон байха. Иимэ хуу оруулһан. Тиигээд саашань энэ 35 ондо байдал, тэндэ сүлэлгын зонуудай байдал бараг болоо. Тиихэдэнь уже дахин баяжажа эхилбэ гээд, 37-8 ондо дахин хоёрдохи булта хэһээлтэ хэһэн байна лэ даа. Энэ тэрэ тэдэ хэд зон хэһээлтэдэ ороо гэжэ список юм байна. Энэ повторно безвинно наказанные в годы Большого террора гээд. Галя. Тэрэ годы Большого террора гээшэтнай тон, тэрэ тусхай 37, 38-да амаргүй ехэ репресси болоо ха юм даа, хамалган. Тиихэдэнь тэрэ 30-аад онуудай эхин үедэ ошоһон зон тэндэ баһа нютагжаад, ажал хэжэ эхилээд, яһала байдалынь барагтай боложо байхадань, дахин тэдэниие. Дахин, дахин нюхаа. Ямар аймшагтай. Дахин нюхаа. Хоёр дахин. Аха. Красноярскын түрмэдэ лэ аашлаа бэшэ гү. Тэрээн тухайнь Галина Андреевна бэшээ. Тиигээд һүүлдэнь дайнай эхилхэдэ, энэ сүлэлгэдэ байһан бүһэтэйшүүлые түрүүн тэрэ заводууд руу абаашадаг болоо, ажалшанаар абаашадаг болоо. Тиигээд энэ Красноярска, Томска, тэрэ оборонно завод юм, тэрээр ажалшанаар, тэрэ Урал хүрэтэр абаашаһан байна. Жэшээнь, Болотов Нима аяар тэрэ Соликамска тэндэ хүдэлһэн байна. Тэрэнэй ажабайдал тухай байһан тэрэ баһа ном соо байха. А энэ сүлэлгэдэ байһан эрэшүүлые фронтдо эльгээдэггүй байгаа. 43 онһоо дайнда абажа эхилээ. Абажа эхилһэн байна. 44 онһоо. Тиихэдээ тэрэ гэмэ зэмыень сагааруулба гээшэб даа, дайнда абахадаа сагааруулба. Тиигээд тэрэ 46, 7 онуудта тэрэ колхоздо, тэрэ тэндэ байһан үлэһэн зон яагаад хүдэлөөб, олон зониинь юун, медаль «За доблестный труд в годы войны» гэжэ медаль абаһан. Минии эжы үхэ олон, одоол тэрэ хүн бүхэншье хуу тэрэ үеын энэ хуу бэшэ байха, хуу абаһан медаль. Тиихэдээ хоёртоёо сагааруулагдаа гээшэ даа. Ямаршье гайтай. Хоёртоёо сагааруулагдаа. А юун, энэ һөөргөө бусажа ерэхэдээ, энэ Сталинай наһа бараһанай һүүлээр, 53-най һүүлээр, 56, 57, 58 онуудта тиимэ сагааруулха ехэ юм болоһон ха юм даа. Тэрэ үедэ бусаһан болоно. 56 ондо Хрущёв тэрэ суута дахалаадаа уншаад лэ. Тиигээд съезд дээр, хоёрдохи съезд. Тэрэнэй һүүлээр лэ бүхы сагааруулгын ажал эхилээ. Табигдажа эхилээ. Табигдажа эхилээ. Тиигээд тэрэ одоол нютагаа бусаха аргатай болоо. А урдань альханаар хоёр, нэгэ гурбаар нютагынь табидаг байна. Нютагаа, тон нютаг ошохо ёһогүйш, ондоо селеэн. Буряад һаа, ород селеэн соо байха ёһотойш. Хэдыб даа километр холо байха ёһотойш. Тэрэ 100, одоол тэрэ. Тэрэ паспорт саарһан соо, паспортшье үгэдэггүй. Тэрэ саарһан дээрэнь бэшээтэй. Тэндэ байха эрхэгүйш, тэндэ байха эрхэтэйш. Тиигээд хэды жэл байгаад буряад нютагаа бусаха эрхэтэй болохо. Эрхэтэй, аха. Тэрэ 56 онһоо хойшо лэ эрхэтэй болжо. Тиигээд баһа тэрэшье буряад мүхэтэйнүүд тэрэ баһа бусаха ошоод, баһа мэдэлүүлжэ байха юм даа, баһа хулааг юухэн, тиимэ байгаа баһа. Гүүлхэ гээшэ гү тиигээд. Үгы, дэндээ байя гээд. Жэшээнь, Гомбоев Дабаа хуряахай. Юунэй, ол Шэнэтэ Боржын хүн, минии хуряахай, минии эжын дүү ябаһан. Би ердөө ородой дунда наһаараа байгааб даа, Оловянын район ошохом гээд. Оловянын райондо ошоод, Уляһатын совхоздо ороод, болоходонь колхозын, тиихэдэ колхоз байгаа, колхозын правление, билет переселенца гэжэ саарһа барюулаа. Тэрэмнай юун гэхэдэ, 1000 солхооб юутэй, мүнгөөр тэдхэбэритэй. 57 ондо переселенец боложо ерээ, һөөр бусаа. 1000 солхооб, 1000 солхообнай ямар ехэ мүнгэ. Тиимэ даа. Мүнөө зуугаад мянган нэгэшье дордохо мүнгэн лэ даа. Тэрэ саарһанай онсо удхань юун бэ гэхэдэ, тэрэ 54 онһоо хойшо юун эхилээ гээшэб даа, тэрэ целина. Целина. Тэрэ энэ хулаагуудые эльгээхэдээ, тэрэ хлебозаготовкын кризис, хлеба юугээ, таряагаа дараад байна хулаагууд гээд. Тэрэ эхилээ. Тэрэ дахин 50, дахин тэрэ түүхэмнай, эдеэ хоолой дутагдамал түүхэ дахин 54, 6, 7 ондо дабтагдаа. Тиихэдээ энэ зонуушье зүб эльгээгээ юм гү, буруу эльгээгээ юм гү гэжэ баһа асуудал гараха байна. Үгы, тии, энэ раскулачивание гээд, энэ нюдарган гээд лэ, хүнэй шадалтай зонииел иигэжэ сүлэһэн ха юм даа, юумэн хуу буляажа. Сэхыень хэлэхэдэ, ажалша хүн лэ шадалтай байгаа ха юм даа. Тиимэ даа. Ажал хэһэн хүн өөрынгөө хүсөөр одоо. Тиимэ даа, хара хүлһөө гаргажа ажалаа хээд лэ. Үхэр малынь хуу буляажа абаад лэ. Тиимэ даа. Минии эжы хэлэдэг һэн лэ даа. Гэнтэл орой наһаараа Сагаалганда нэгэ һайн хубсаһа үмдэдэг һэмди. Тиигээд лэ зунай һайндэртэл һайн үмдөө. Бэшэндэнь нөөхил хара тахал, нөөхил хубсаһатай гэрэй ажалшан байдаг һэмди гэжэ. Тиигээд лэ зун лэ хэн үглөөгүүр харагты бодхоод лэ, хэн ямар мал адуулхаб гэжэ даабари үгэхэ, үхэр адуулха болоо, одоол тэһэ хүхижэ байдаг һэмди гэжэ. Тэрэ үглөөгүүр юм, үхэрэй шабааһан соо хүлөө хэжэ дулаасуулха. Дулаалаад ябаха, ямар гоё гээшэб. Тэрэ баян айлай баһа. Тэрэ баян айлай хүүгэд. Жэшээнь, тэрэ абань, минии эжы аба хэды, зуугаад гаран саб ганса жүүһэн, сагаан жүүһэн адуутай байһан. Тиимэ. Ямар һонин. Аха, тэрэ бүхы адууниинь нэгэ жүүһэтэй. Нэгэ жүүһэтэй. Аха. Тэрэ би тэрэ данса саарһыень хаанал лэ хэдэг гү, Агын архив соо байха. Поселенный список Кункурского сомона Агинского аймака за 27 оной. Тэрээн соо минии юун, нагаса абын, хүгшэн абын. Хэды малтай байһан хуу бэшээтэй. Хэды налог түлэһэн, ямар зүһэтэй байһан хуу бэшээтэй. Вот, хуу тэрээн соо. Тэды малтай байһан, тэды газар сабшаһан, үбһэ сабшаһан яаһан гэжэ хуу тэрэ. Тиигээд тэрээгээрэнь налог татаһан. НЭП налог байгаа лэ даа. Мүнөө, мүнөө харахадам, тэрэ НЭП налог үзэлээ нэгэ хүниие ехэ дарашаха юм бэшэ. Тэрэ НЭП үе яһала барагтай саг байһан гэжэ хэлсэдэг. Тиимэ, үзэлээ һайн саг байһан байна. Хүнүүдтэ юу үгөө юм? Нэгэ хүнэй арга боломжо ажал. Тиимэ, тиимэ. Нэгэ хүнэй доходһоо 75 солхообтой яадаг. Доошо байгаандаа налог абадаггүй юм байна. Жэшээнь, Хүнхэрэй селеэн гэхэдэ 500-гаад бүлэ сооһоо 160-70 бүлэ айл налог түлэдэггүй юм байна. Щадящий ордоор. Тиимэ, үзэлээ нэгэ таарама налог. Тии, НЭП тии һүүлдэнь иишэхин юм. Тии, 27, 8 ондол һалгаа лэ даа. Тэрэ. Баяшуул баһа бии боложо эхилээ юм НЭП. Тиигээб даа. Аха. Баяшуул гэхэдэ тэрэ ажал хээд, за, тиигээд тэрэ юм саашань раскулачивание яагаад хэдэг эхилээб гэдэг гү. Тэрэтнай тэрэ 31 ондол бултыень хамаад лэ абаад абаашаһан бэшэ, урдань. 23 оной октябрь эхилээд, альхын лэ бажуужа шэмхэжэ эхилһэн байна. Тон түрүүн тэрэ продразверстка юм байгаа. Һунгаха тэрэ эрхыень абаа булга һалгаһан. Тэрэ, жэшээнь, намда документ бии, октябриин 30-да Агын һургуулиин комисси Хүнхэрэй хэды баяшуулай тэрэ хэһээшэхэ юм байна. Һунгаха эрхыень абашаха юм. Аха. Тэрэ юм бэ гэхэдэ, тэрэ суглаанда ябаха эрхэгүй. Тэрэ газарай хубаари, сабшалгай хубаари. Хабаадаггүй. Всё, дүүрээ. Урдань холжоржо эхилһэн, ябажа эхилһэн тэрэ Шэнэхээн руу, Монгол руу. А энээнэй һүүлээр лэ 23 онһоо хойшо лэ түргэдэһэн гэжэ ойлгогшо. Тэрэ тон түрүүн, һүүлдэнь хатуу даабари. Тэрэ гээд лэ альхан. Тэрэ бажуу бажуугаар. Һүүлэй һүүлдэл 31 ондол сүлэлгөөр эхилээ. 31 ондо одоол вагоноор шэрээ. Красноярск край. А 33 ондо уже тэрэ юугээр, тройкын соносхолоор лэ нэгэ, хоёр, дүрбэ, табаар эльгээдэг болоо. Тон хатуу жэл 31 оной. Аба эжынгээ нэрэ энэ гүрэнэй түүхэдэ оруулаа гэжэ 75 хүрэжэ, ехэл баяртай. Мүнөө энэ 25 ондол яһала би одоол сыновний долг гэдэг юм гү. Тэрэниие тэрэл өөрынгөө юм даа, оруулбаб даа гэжэл ехэл баяртай байна. Баяртай байдаг. Тиигээд энэ юумэниинь, номынь Шэтын краевой библиотекэдэ, Агын библиотекэнүүдээр тараа, Красноярскда тараа. Тиигээд мүнөө Балгатаада энэ номой презентаци хэхэмнай гэжэ мүнөө хонходожо байгаа. Һайн даа. Та өөрөө тэрэ нютагаа ошожо үзэһэн гүт? 23 ондо зун ошоод ябаад ерээ һэм даа. Тэрээн тухайгаа энэ статья бэшээ һэм даа. Ном соотнай байна. Байна, аха. «Здравствуй, здравствуй, земля Балахтинская». Ошоо һэм даа. Тэрэ нютагтнай тии ямаршуу байна танай харахада? Мүнөө, тии, мүнөө байһан газар нютаг булта далай болошоһон даа, уһан. Уһан болошоһон. Красноярск ГЭС 62 онһоо хойшо барилганиинь дүүрээ, вот тэрэнэй хойшо. Уһан дабтаа. Уһан дабтаа. Минии тэрэ Нээжэн нютаг уһан соо, а Жулгэн нютаг уһанай захада. Мүнөө одоол хүбшэ тайга болошоһон. Тэрэ Баабгайн шонын нютаг болошоһон газар. А энэ нютагуудайтнай нэрэ тэрэ хүниие тиишэнь сүлөөлхэдэнь, хооһон газар байһан гээшэ гү, али хүн зон ерэжэ, энэ нютаг һуурижа хадаа тиимэ нэрэтэй болоһон гү? Тон түрүүн энээхэн нютагууд, энэ Красноярскһаа 150-яад модо газар тэрэ Абакан руу, энэ анхан хадал энэ юунэй, хакасуудай, енисейскэ киргизүүд гэдэг гү даа. Эдээнэй нютаг байһан. Нэрэнүүдыньшье тэдээнэй. Тиигээд 1905 ондо Столыпинский реформоор энэ юунэй, Белоруссиһоо зониие тиишэнь переселенцээр зөөлгэжэ абаашаһан байна. Тиигээд һүүлдэнь тэрэл 31 ондол энэ сүлэлгынхидые. Тиигээд тэрэ сүлэлгынхидынь олонхиниинь тэрээр руу нютагжаад үлэһэн бэшэ гү. Тиигээд буряадууд, калмыгууд 43 онһоо байһан. Тэдэшье хуу дайнай үедэ тии депортаци болоһон. 41 ондо немцүүд ерээ, Приволга, тэрэ Энгельсскэ хотоһоо. Поволжье. Тиигээд тэрэ 41 ондо литовцууд, эстонцууд, тэрэ зүүн Польшаһаа гээд, полягууд гээд ерээ. Сүлөө. Тиихэдэнь лэ тон түрүүн 56 ондол тон түрүүн нютагаа гаража ошоһон зонууд гэхэдэл буряадууд, калмыгууд, эстонцууд, литовцууд, а полягууд ехэ зөөгөөгүй эндэхи. Чувашуудшье ехэ зөөгөөгүй. Иимэ удхатай лэ даа. Зэ, һайн даа. Тиигээд, Пётр Аюрзанаевич, та энэ өөрынгөө намтар хөөрэнэ ха юмта даа. Тиигээд та өөр дээрээ тиимэ баһа сүлүүлһэн айлай үхибүүн, хүбүүн гэжэ өөр дээрээ тиимэ юумэ мэдэрһэн байна гээшэ гүт, нютагаа бусаадшье байхадаа? Би тэрэ энэ как сын репрессированных, би энэ Хүнхэр ерэхэдээ, Хүнхэр 58 ондол Хүнхэр, тэндэл уже ойлгодог болоо. Уже хүүгэд байгаад ойлгодог болоо. Тиигээд лэ хүнэй хандаса ондоо. Тиимэ, энэ нютагай барагтайшуул нэгэ тиимэшэг байха. А ондоо нэгэ һайн зонуушье хэлэхэ: «Оо, энэ үүлтэр һайтай зонтой. Танда орой бэрхэнүүд зон байнат», — гэжэ тиигэжэ магтадаг байһан. А бэшэньшье тэрэл хулаагай үртэһэн, энэ тэрэ хоёр янзын, тэрэ хуу шагнаһан, дуулаһан лэ даа. Тиигээд лэ тэрэ һургуулида ороходо, за, энээхэн яагаад манай гэртэхин иимэ хулааг нэрэтэй болоо юм бэ? Юундэ иимэ байдалда орохо зол байһан зон гээшэб гэжэл шудалха гэжэл энэл. Түүхын багша, түүхэ үзэхэ гэжэл ехэ оролдожол. Ябаа, ябаа, энэл. Түүхын багша болоо. Түүхын һүүлэй һүүлдэл түүхын багша болоод лэ энэ ном гаргажал, тэрэл һанаһан хэрэгээ хуу бүтээб даа. Иимэ удхатай. Мүнөө сагай байдалаар харахада, тиимэ олоншье номууд үгыл даа, энэ репресси тухай. Юундэб даа, ехээр энэ репресси тухай хүн хэлэдэггүй, бэшэдэггүй байгаашье һаа, тиимэ тусхай эрдэм шэнжэлхын ажал гээд байдаг. Харин энэ 90-ээд онуудһаа эхилжэ яһалал энэ тэрэ үеын хүнүүдэй олонхиниинь 50-яад онуудта нэрэнүүдынь сагааруулагдаһан, 90-ээд онуудташье сагааруулагдаһан. 56 ондо, 94 ондо. Ехэ олон манай буряад арад зоной түүхэдэ хараад үзэхэдэ, юрын зон гэнэбди, энэ тэрэ хүдөө нютагай. Эрдэмтэдшье, энэ бүхы гүрэн түрөө абажа ябаһан зоншье баһал тэрэ 30-аад онуудта репрессидэ абтаһан. Ехэл харамсалтай. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тиимэ түүхэ гээшэ ааб даа. Тиигээд, Пётр Аюрзанаевич, баһа энэ нютаг тухайгаа ном бэшэһэн байнат энэ. Тиимэ, Хүнхэр нютаг. Энэмнай тэрэ, энэ нютагнай юун? Энэ одоол уставной артель. Артель хэдэг гээшэ. Түрүүшын. Энэ соо неуставной тэрэ. ГУЛАГта хабаатай. Энэмнай тэрэ наркомат земледелиедэ хабаатай колхозууд лэ. Түрүүшын. Аха, 31 онһоо. Хамталгын үе. 31 онһоо тэрэ коопераци эхилээ, одоол ёстой. 31 онһоо. 35 ондол минии номоор харахадамни, бүхы энэ Агын архив соо хүдэлөө һэм би. 35 ондол манай округ соол одоол ёстой колхоз бии болоһон байна гэжэ шэнжэлээ. Хүнхэрэй. А, вообще, нютаг бүхэнэй. Нютаг бүхэндэ. 35 ондо тэрэ первый съезд колхозников болоод, тэндэ устав абтаа. Тиихэдээ уже тэрэ номой ёһоор тэрэ юридическэ гэхэ юм гү. Ленинэй нэрэмжэтэ бэлэй. Энэ Ленинэй нэрэмжэтэ. 37 онһоо. Ленинэй нэрэмжэтэ. Ленинэй нэрэмжэтэ колхоз. 37 онһоо болоһон байна. Иимэ. Энэ уставной тэрэ. Тиигээд харахадамни, энэ 58 он болотор лэ энэ уставной колхоздошье, неуставной колхоздошье ажабайдал, зоной байдал адлирхуул байһан байна. Гайтал хатуу. Тэрэ налог үзэлээ түлэдэг байһан байна. Тэрэ паспорт үгэдэггүй. Тэрэ юунэ, подворный налог гэдэг. Тэрэ натуральный налог тушаадаг байһан байна. Үндэгөөр, мяхаар, юу, одоол гээд лэ, одоол. Тэрэ колхозой хүн салин шабахагүй. Үгы бэдэ, тэрэ трудоденеэр хүдэлөөд лэ. Тэрэ, аха, тэрэ. Колхозой зониие гоорожо табидаггүй. Үгы бэдэ, хуу тэрэ юу, саарһаар. Тэрэ сельсоведэй түрүүлэгшэтэй саарһан байха юм. Тиишээ тэдэ хоногоор табигдаба гэжэ. Тэрэ саарһаараа. Тиихэдээ тэрэ сүлүүлһэн зоной ажабайдал, колхозой ажабайдал адли. 58 он болотор лэ. Орой мүн тон адли байһан гэнэ. Одоол эдихэ юумэ гү тэрэ. Арай гэжэ ургуулһан юумэ тэрэ налог болгожо тушаагаад лэ адли байһан байна. Иимэл даа. Тэрэ 60-аад, 70-аад онуудта һанаад үзэхэдэ, манайш бага байха 70-аад онуудта тэрэ подворье гээд ябажа, хэды толгой хонитойбта, хэды толгой гахайтайбта, налог түлүүлдэг һэн гэжэ һананал бэзэ. Үгы. Хэдэггүй байгаа. Үгы, налог түлөөгүй. 58 онһоо хойшо вообще налог һалгаа. Һалһан байна. Һалгаа. А тэрэ үндсын байдалаар баяжуужа гэжэ тэрэ. А, тиижэ тоолодог байһан байгаа. Тэрэнэй түлөө хаһабари хэдэг, хаһадаг байһан. Хари. Аха. Тиимэ, тиимэ. Тэрэмнай тэрэ Хрущёвой үедэ эхилээ һэн, Брежневэй үедэ тэрэ 64-өөһөө хойшо номгороо һэн даа. Номгороо һэн тиигээд. Но тэрэл ерээд лэ тоо, хэлэһэн тооень бэшээд лэ тиигээд. Хүн баян болошоно гү гэжэ айдаг. Тиимэ. А тэрэ 64 он болотор одоол 20-ёо соогуур хуу шалгадаг. Тэрэ байһан гахай нохойгоо эндэ тэндэ модон соогуур нюудаг, тиигэжэ. Тиимэ гоё түүхэнүүд байха даа. Тиимэ. Тэрэ баяжажа тэрэ өөрөө газаагаа малтай юутэй болоо, тэрэ олон ниитын мал хархаа болохо, тэрэл олон ниитын малаар өөрынгөө мал олон болгожо байха үеын түлөө гэжэ иимэ ажал ябадаг байһан. Иимэл даа. Этэл сагуудые дабажа гараһан манай арад зон. Тиимэл даа. Энэ 20-дохи зуун жэлдэл энэхэн 60-аад он болотор лэ хатуухан лэ. Но 60-аад онһоо хойшо коммунизм эхилээ гэжэ би лэ харадаг. Хүн байдал һайтай болоо. Тэрэ юун, нэгэ хүнэй энхэ юуниинь, эрхэ сүлөөшье халта нэгэ зөөлэрөө. Хандасашье ондоо болоо. Тиимэ, ондоо. Тэрэ, тэрэ. Гули һудар хэхэ арга боломжо ехэ болоо гэжэ. Тэрэ гүрэн тэдхэдэг хамаалсадаг. Энэ ном сооһоо зарим юумыень баһа хөөрөөд үгэгты. Энэхэн нэгэ асуудал ерээ һэн. Юун гэжэ, һургуули тухай. Яагаа нэгэ. Би энэ багша хүн хадаа. Мүнөө хэды жэл багшалаа гээшэб гэжэ тоо гаргааб. Нэгэ 45-һаа үлүү жэл хүдэлөө бэшэ ааб гэжэ. Тиигээд. Энэ багшалжа байхадаа энэ түүхын асуудалнуудые хайшан гээд үхибүүдтээ заадаг байгаабта? Так, энэ түрүүн 70-аад, 80-аад онуудта тэрэ литератураар жэшээнь. Тэрэ история, юун, тема советской деревни 30-х годов гэжэ. Тэрэ номуудаар, тиигэжэ номуудаар хэшээлнүүдые хэдэг һэм би. Тэрэ хэшээлнүүдтэмни, так, хэнэй, энэ Борис Можаевай «Мужики и бабы» гэжэ роман. Тэрэниие разбор хэдэг һэмди. Одоол тэрэ раскулачивание, тэрэ сүлэлгэ, раскулачивание тухай. Владимир Тендряковай рассказууд, повестинүүд, жэшээнь рассказ «Пара гнедых» гээд, энээниие яадаг һэмди. Тиигээд Андрей Платоновай «Котлован», гээд лэ Шолоховой «Поднятая целина» гэжэ. Эдэ номуудаар лэ, одоол энэ литература тон түрүүн энэ темэ нээжэ эхилээд. Литература хуу хөөрэлдэдэг байгаа л хүүгэдтэй. Энэ би тиигээд хүүгэдтэ хөөрэлдэдэг һэм би, би тиигээд, тиигээд ябаһан гээшэб, тиимэ, тиимэ юумэ хараһан би, яаһан би гэжэ. Иигэжэ энэ темээр. Тэрэ 50-яад онуудта деревенская проза гээд бүхы манай совет литературада байгаа ха юм даа. Энэ 70-аад, 80-аад онуудта халта нэгэ сүлөөтэй, хуу эндэнь хуу хэлсэдэг болоод байгаа л. Тиигээд тон һүүлшын гэхэдэл энэ Гузель Яхинагай «Зулейха открывает глаза» гэжэ роман, тиигээд тэрээгээр кино гараа һааб даа. Тиигээд лэ. Тиигээд саашань, иигээд манай юун гэ, жэшээнь манай нютагуудаар энэ ном гэхэдэ, энэхэн тон суута ном гэхэдэ, Дамбинима Цырендашиевай «Сэмэн саг» байна. Энэ «Сүүгэлэй дасан», ламанарай хуби заяан тухай харуулһан. Жэшээнь тэрэл тон үдхэртэй рассказ «Бандит Долгор» гэжэ баһа манай тэндээ сүлгөө ерэһэн абган тухай гээд, энэ манай нютагуудаар энэ ехэ һайн ном гараһан гээшэ. Тиигээд энэ Батцэрэг Маритуев гэжэ багша, юунэй, Үзөөнэй, өөрынгөө гэр бүлэ тухай нэгэ ном бэшэһэн байха. Баһа тэрэ, долоо морин, тэрэ үе юу тухай. Абынгаа тэрэ баһа Краснояр тэрэ баг руу ябаһан. Ехэнхинь энэ юу руу, Тулуун руу, нээ руу байһан тухай. Тиихэдэ Цырен Шанжиевич Даширабданов, Сагаан-Уулын нютагай шэнжэлэгшэд, баһа нэгэ ном гаргаһан, «Репрессии в Сагаан-Ууле» гэжэ. Нэгэ энэ гурбан ном нэрлэхэ байнаб. Ну, тиигээд лэ минии ном баһа нэгэ. Нёдондо манай нютагай Ганжидма Жалсанова. Цырен тэрэ бэшэһэн. Баһа Һүдэнтэ нютагһаа репрессидэ абтаһан зоной намтар. Эдэшье тэрэ, эдэшье бэшэхэдээ тэрэ наана талаһаань тэрэ ошоһон. А би тэрэ досоо талаһаань. Тиимэ даа, та тэндэ байһан хүн. Зоной досоо талаһаань наашань гаргаа гээшэб. Тиигэжэ нэгэ нэрэнүүдые үнөө гүрэнэй түүхэдэ оруулаа. Энэ уран зохёол хараад үзэхэдэ, тэрэ Монголой буряад уран зохёолшо Сэнгын Эрдэнэ «Хойто наһандаа уулзахабди» гэжэ баһа тэрэ репрессидэ, Монголдо болоһон репрессидэ зорюулагдаһан, баһа мэдэхэ роман бэшэһэн. Шэнэхээнэй уран зохёолшод баһа тэрэ Үржэн Гармаев юумэн тухай баһа, Шэнэхээнэйхидээ баһа ямар ушараар урагшаа ошоһон тухай гэжэ байгаа. Тэрэ түүхын асуудалнуудта зорюулһан зохёолнууд байдаг. Ну, жэшээнь, тэрэ талаар хөөрэхэдэ, манай нагаса абамни тэрэ Сүүгэл дасанда өөрын ахяа лама гэдэг, өөрын ламатай байһан, ошоод һураһан байгаа хадаа. За, иимэ юм боложо байна, яахам бэ? Урагшаа Шэнэхээн зөөшэхэм гээшэ гү, али Монгол гарахам гээшэ гү? Үгы даа, эндээ байгаад лэ тэсээ һаатанай дээрэ. Тэндэшье ошоод сахюулхат, баруун Монголшье ошоод сахюулхат. Эндээл байгаад лэ бурхандаа мүргөөд лэ байгаатнай дээрэ даа гэжэ хэлэһэн гээшэ. Тиихэдэнь лэ нютагтаа байгаад лэ. Нютагтаа байжа тиигээд гарасал даа. 30 ондо өөрөө абтаһан зун. Абтаад, Агын түрмэдэ хаагдаһан яаһан тиигээд. Үгыл даа. Тэрэ һалаһан даа. Зай, һайн даа. Юун, үшөө нэгэ иимэ асуудал, энэ мүнөө сагай зондо, илангаяа залуушуулда, иимэ номууд аргагүй хэрэгтэй гээшэ ааб даа. Тиигээд танай һанахада, мүнөөнэй залуушуул хэр энэ сэдэб гээл даа, энээниие ойлгоно гээшэб, мэдэхэ һанана гээшэб? Ноябрь соо гээшэ гү даа, «Агын правдын» корреспонденттэй, Зоригто Петрович Олзоевтой нэгэ эксперимент шуу юм хэһэн даа. Тэрэ агентство «Постфактум» гээд юутэй, тэндэ табиһан. Би тиихэдэ статья бэшээм би. «О кулацкой ссылке забайкальцев» гээд бэшээд табиһан. Тиимэ 70 гаран мянган отклик. А тэндэмнай ехэнхинь залуушуул бэеэ олжо ядажа байдаг газар ха юм даа. Вот тиигээд. Тиихэдэнь һанаа, тэрэнэй хойшо һанадаг байгаа болоо. Энэ залуушуулда манай энэ бэшэжэ байһан ном, энэ манай сэдэб гээшэ хадаа ехэ һонирхолтой байна ха гээшэ. Тиимэ даа. 74 мянган тэрэ смайлик, отклик байна гэһэн. Вот тиимэ. Тиихэдээ энэ, тиигээд тэрэ 23 ондо зун Красноярскда Балахтинска районно архивта, юундэ, музейдэ манда үшөө Агын буряадууд ерээ гээд угтамжа хэһэн. Тиихэдэ наһатайшуул байгаа, хүүгэдүүд, залуушуул олон байгаа, целый зал угтажа байгаа. Тэрэнэй урда би презентаци хээм би, «Как раскулачивали в Аге» гээд. Зай, Пётр Аюрзанаевич, танда баярые хүргэе, иимэ ехэ хэрэгтэй, мүнөөнэй залуушуулдашье хэрэгтэй, манай ямаршье зондо хэрэгтэй ажал хээ гээшэбта. Өөрынгөө хуби заяан дээрэ, өөрынгөө намтар дээрэ үндэһэлжэ, иигэжэ хэдэн олон зоной 30-аад онуудта тэрэ сүлэлгэдэ абтаһан түүхэ, тиимэ олон зонтой уулзажа, одоо материал гээшые бэдэржэ гээд, иимэ ном гаргаһанайтнай түлөө танда баярые хүргэе. Тиигээд баһа гэртээ мүн һууна бэшэ, нютагайнгаа, нютаг ороноо шэнжэлжэ, баһа нютаг тухайгаа ном бэшэжэ байна ха юмта даа. Тиигээд саашадаа үшөөл энэ ажалаа үргэлжэлүүлжэ, үшөөл һонин манай түүхын тиимэ намтарнуудые үзэжэ, шэнжэлжэ, баһа ном болгожо гү, статья болгожо гаргажа ябыт даа гэжэ. За, баярлаа. Хэлэһэн үгэтнай юрөөл боложо тогтог даа. За, һайн даа. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэй манай дамжуулгын айлшан Пётр Аюрзанаевич Аюрзанаев. Энэ хамалганда, репрессидэ зорюулагдаһан номой автор. Энэ ном юун гэжэ нэрэтэйб гэхэдэ, «Память мы в сердце оставили» гэжэ нэрэтэй, ород хэлэн дээрэ гараһан ном. Энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай, дахин уулзатараа баяртай.